Tilki ile yılan. İnsanlar hayvanlardan ders alırlar, hayvanlar da insanlara bakarak ders alırlar. Bir tarihte bir tilki ile yılan arkadaş olur. Tilki yılana, benim ile arkadaş olduğun müddetçe sen bana doğruyu söyleyeceksin. Ben de sana doğruyu söyleyeceğim. Hiçbir zaman birbirimize hile yapmayacağız, yalan konuşmayacağız, demiş. Konuşup giderlerken bir ırmağın kenarına varmışlar. Bu arada yılanın içinde kurnazlık varmış. Arkadaşını eline düşürmek istemiş. Onun için ben yüzme bilmem, karşı tarafa geçemem, demiş. Tilki de kendini saflığa vurmuş, demiş ki, arkadaş, biz arkadaşız, sen bana güveniyorsun, ben sana güveniyorum. Benim belime dolan da ben seni karşıya geçireyim. Yılan tilkinin etrafını sarmış. O vaziyette ırmağı ortalayınca, tilki de çaba içerisinde karşıya geçmek için, ırmağın ortasında yılan kurnazlığını ortaya koymaya başlamış, tilkiyi öldürme taraftarı sıkmaya başlamış tilkiyi. Tilki tabi can havli karşıya geçmek istemiş. Bir taraftan yılan sıkıyor, ölecek. Tilki kurnazlığını ortaya koymuş, arkadaş, ya ben yoruldum. Karşı bölgeye ya geçerim ya geçemem. Ben ölmezden önce senin şu gözlerini merak ediyorum. Ne olur şu kafanı uzat da şu gözlerini bir göreyim, demiş. Ama yılan kalleşliğiyle hala sıkıyormuş. O an için kafasını uzatmış, aha gözlerim, demiş. Uzatmasıyla beraber tilki yılanın kafasından ısırmış, sıksa da tabii ki çaresiz bir şey yapamayacak. Suyun karşısına geçmişler. Bu eğri büğrü yılanı, dosdoğru öyle dosdoğru uzatmış ve karşısına geçmiş. Arkadaş, bak, benimle arkadaşlık yapacaksan sözünde dur, dosdoğru ol. Yoksa böyle eğri büğrü arkadaş istemem, demiş ve bu macera da böylece bitmiş.